ahanomaktada punamaku ikongona kurumjari Seireng TV ga do mi pangyam yamdre khangi ai koksle aduna ani thirazu ahum thirazu mari yoshalazu kanam kai haro adu bai amatang thige lanthok sari ai Seireng Keithel Lairembi asuk thenglaba ahing sida Keithena sigi sidaida maingal thoktabra thaumai dugi marumda pham parabi napi adumana inthamgi chaina khangduna kari biyoliba nahana tengbang binaba kana yauda naitom tahaudabi nahakna minok maisha na chungda piklaban na cha singdugi khan upai leijadrabi mahaktuna pamuba leita mahaksan mihouba kana gi maphamda ningkhai halluri mikok kharagi lutungi shambul piklaba macha singdugi khan no kurumje